Böyle 4 köşe bir somun var. Buraya geçecek şekilde. Onu düş kaybettik ya. Orijinal. Ha. Hayır, kütük bulmamız lazım ya. Nasıl çok? Kaldır. Tamam. İndir. İndiriyorum. Ayar nasıl yapıyorsun? Biz buraya... Burada delik yok ya. İndir. Böyle yapıyor. Şuraya cıvatayı takıyor. Aşağıdan da kaldırıyorum yukarı doğru biraz. Böyle. Anladın mı? Aşağıya niye delik yapmamışlar? Ya bu buna göre diyor ki arıyı aldık. Şurada da yandan bir delik olsa. Değil mi? Orada bir delik sen aç. Aslında ben götüreyim, orada açarım ben bunu. Delik. Olur. Kaldır. Bas yere koy, yere. Tamam. Hem şuram hem açacağım ha. Aynı anda ikisi de. Arık kısmını bağladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çapaların bir diş kısımlarını çıkarttık. İki taraftan da bir dişleri çıktı. Ve arka kuyruktaki bu aparatını çıkartıp bunun yerine arık aparatını bağladık. Şu an bu şekilde, şu gördüğümüz mil de uzun olan mili, bunun daha kısası, yani iki tane dişinin çıkmış haline takılı şu an. Yani her iki arığın ortası belli mesafede. Buraya dikilecek ürünlerin arası yine bu kısa çapalarla sürülerek otları temizlenebilir. Gördüğümüz gibi önde çapalar takılı şu an, arkada da arık var ve çapalanıyor.